الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والندامة للظالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي ارسله رحمه للعالمين والصلاه والسلام على محمد وعلى اله واصحابه واتباعه واحبابه والداعين بدعوته وعلى الخلفاء الراشدين المهديين من بعده وعلى من سار على نهجه الى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. عباد الله، اوصيكم اولا ونفسي بتقوى الله وطاعته وكثره مخافته ولزوم عبادته ودوام مراقبته، فان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وبعد. یا ربی تو دین ما کامل بکی، ملت ما آوا بکی، خلا و بلاش ما دور بکی، اوه تاری کاری اوه مزگفته کریب مادی معنوی تو سرفراز بکی، نویجه بکد طاعتی بکد. او کسی که نخوشه تو نخوشه و شفای بده و بداخوازی داخواست کری دعا بو بینه کرن، یا ربی تو شفای بده نخوشت وانه. آمین. لذت فقیریه، لذت فقیری. وقتی هم وقت بیجیم بران نه معناوی او شغل نکه کسب و کده نکه، نه زنگین، میر، وزیر، قوی، ضعیف، جنک، ظلم، بچیک، عالم، جاهل، خوب بینه تو یه فقیری، تو بلنگازی، تو بندواری دوی دنیای ده. هر وقت که ویام ثانیه که امانت خو، چاو خو، گوه خو، دست خو دشته ورگیرید، منصبی دشته ورگیرید، تبت هاوتا بر مشکو مارا منو توکت قبری دا مشکو مارا لیکو دو کرنه دنگ ورنه گوشت کلخ تازه و شنکم پی بوی نخنه. هر وقت ویاده مبد خدا تعالی سر هفت اسمانا گازید کت و مهشیارد کت. یا ایها الناس، نگوتی گلی فقیرا، ای یا رب، انتم الفقراء الى الله، هم فقیرن، بلنگازن، یه زنگین، یه مدح بو بینکرن، یه لایق، یه کریم خوده. والله هو الغنی الحمید. ای یشأ یذهبکم و یأتی بخلق جدید. هر وقت که ویا ثانیه که دوابت که دیدان تا جهوه چواهین دانن جهتن دکن. فقیر بو چی خودی هم داینه فقیر؟ بر چه برا پسیاره و پا مادم هم داینه و حشمت کد. بو چی هم ضعیف و فقیر و هنده صفت دی داینه ما. هر وقت زنگین بود چیه دمرو و گوته از بنی ده بید من منت فلانی و بیوانی نده چلکم منت نینه، بله بناو خودت تا منت آب جنککی هی، تا منت آب پشیککی هی، تا منت آب حمامکی هی، تا منت آب تنفسکی هی، تا منت آب صبره هی، تا منت آب کناسکی هی، تا منت آب بزونکی هی. تا نینه او هندی هند عاقل تا هیتت بیجی منت منینه از کروی باجریمه. انتم الفقراء. بو چی ربی فقیر؟ پانی همیت واسانین باش و صالح. إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. یه باش ای فقیر گل بمند بو دت مای خود شغل خوده کد طغیانه کد وجا فقیر پیتوی که همی وقتا قوته که به تهاری من ضعیف پیتوی قوته ناوک خود الغنی فقیر ناوک خود الغنیه ضعیف پیتوی قویه القوی قوت که وب خوده زنگین به بب خوده اوه یا درسته. وکو عالم. Hindek ji wan a Xwedê jê razî bî dibêjin kengî mirov şermê diket û şerm la yatî îlla bî xeyr. Hemî şerm xêr e. Kengî mirov şermê diket? Pisyar ev ye. Bêt hege tu azameta Rabbê xwe bibînî û nîmetê li ser te rêz kirî bibînî û şinîka gunehêt xwe û quwet û hêza xwe bibînî, rûntka dê barînî şermê ji Xwedê key, ez kî ve me? Dê bo em mîsalekê bêjim. Roj eval esmanî hindî tayêra teksiyekê vê gavê dê bêjî milyonek û 300 hezar cara heta milyonek û 350 hezar car ji erdê me mastire. Vê spêdê min guhê xwe da muhadaraka Doktor Mihemed Ratib Nabilsî Xwedê jê razî bî dibêjît یعنی heger milyonek û 300 hezar dinyayê dî behr û çiya ve mirov ve axa û reîs ve perlemantar ve wezîr û gizîr ve bikenet rojê de milyonek û 300 hezar dinyayê dî bikenet gel dinya me dê her roj şinî tijî bît. Bêt stêreka li esmana hey de însan şermê biket xwe feqîr bibînîtin. Stêreka li esmana hey navê Beyt el-Cewza 274 milyon cara 274 milyon cara ji rojê mastire. Ew stêr 274 milyon cara ji rojê mastire. Dibêjîtin du mahîkê ew ji erd ekberu min ardina 355 trilyon merre. Heger trilyon vija em taban ev hesabdar zanin. 355 trilyon tapet erdî kenet gel ve tapa erdî bem kenet wê stêrê de şin ya stêr dê tijî bît. Vija gele peyça berê xwe denê meselen stêreka çêkirî hindî vê mizgeftê qiyasê wana hêdî hêdî biçûk kirî biçûk kirî êk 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 tebelekê û nûkeka danay ka ev ev mizgefta çend nûkê mastire şinîka sehmeka danaya ser bêt ewê xwe qepet ket ewê bêt ez reîsim ez wezîrim dêvî xelkî sijim rakêşim dakêşim aha tu ê di vêrê da dijî. Dinya te hindî nûkekê beramberî mizgeftê şinî tu xwe mezin û qepeyî dike dibêjî te min û te. Tu bi xwedê insan şerm neketin. Mayê xwe ebdê Xwedê Teala biketin pêxembera bikujîtin silavê Xwedê ser bin. Ha eveya şerm. Eveya şerm. Feqîr. Heger vê gavê mîsaleka dît bêt heke sê mêrû zerk evê Türk ku roja qiyamete ew xwe qepe kirî dê ser şiklê mêrû zerka rakete ve ki emsalî zer pêxember bisanse bin. Sê mêrû zerk bêne vêrê êk bêt ez mazina vê mihellê me çi min vê dêkem. Tu dê pêke ken yan ne? Here heke dê zilkekê şixar de me ser serê te te mariçînim. Here. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. خدي تعالى يا مظلم بس إنسان وقت مغرور بيت عالم نفسي عالم نفسي طارق دبێژیت قەزافی وەختی حکم لیبیات کرد ئەو عالم سعودی خودێ ژێ ڕازی بیت بێژیتن وی حساب کرد ئەو کل فی کلات نیوەکا وی کەونیە پتر سەحرا و چیا و بەحرێت لیبیا هەمی پارچەکن مێروی زەرکەکن شتانشتاوی خودێ تعالی بر إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد هەر وەختێ ڤیا دێوە بەند مێری زەرکەکا دی دانیتە جهێ هەوە لەوە ئەبن تەیمیە خودێ تعالی ژێ ڕازی بیت بێژیت من أراد السعادة الأبدية فليلزم عتبة العبودية أو في سرفراز و سر بلند و خوشبخت و خوشحال بژیت بلا خوب عبدین یا خالق خو بزانید. الله اکبر. Hîç pêxemberekî nezaniya Xwedê çendê mezin e. Xwedê Teala qedr û qîmet mezinatiya daye te dibêt heke te xwe mezin kir şinî ji pêşkekê û mêrî zerkekê te xwe kêmtir lê kir. Şinî te xwe kêmtir lê kir. Berê Xwedê bira. Her beşerekê dinyayê de xwe bi feqîrî înaye derê ya Rabbî ez feqîrê te me. Hindî me gulêt bû ji biçûkatî jî pîrejin û pîremêrêt me Xwedê ji wan razî bî dayik û bapîra digot, Ya Rabbî em feqîrêt Xwedê bîn. Ne feqîrêt dinyayê hişyar bin em we nabêjîn. Ne bila yê zengîn be hindî Suleymanî te hebît hindî Ebdurehmanê Ewfî te hebît. Bes hedê xwe rastî. Mêrîzekekê heke xwe mezin kir hadê welêtin insan. Mûsa 124 hezar pêxembera silavêt Xwedê ser bin. Pênc wana serwer û nîvişk û mezinêt wana ne, mêrbaşêt wana ne. Me yê dîtî hindek nav alemê de edalat bes wextê çîtenikê yekê emrekî emrîkî dibêtê ez benî. Çîtenika fireteka cihî dibêtê ez benî li hêv bûne batanî. Ez benî. Bes Musa çû dîwana Fîrewnî. Bê min nedit gel taxist. Mêrek kûçka wî da dewr û berê kûçkê jî jê kuşt. Fewekezehu Musa feqada aleyhi. Bes derket behsê tirsê diket gele ca beşeriyê pêtivî tirsê ye, pêtivî feqîriyê xwe bibînît, pêtivî zeîfiyê xwe bibînît. Tête serê miqdarekî êlekî dibînî çend alemek ya pez û heywan û malatê xwe avdet, du kiçkêt şerîfêt mihecibêt muhteşem yê wê ve pezê xwe wê ve diben êciz bû. Boçî kes xwe li van nakete xwedan? Hatenik boçî hûn pezê xwe navdin? Hema resen got ebûna şeyxûn kebîr. Pîremêr, babê me pîremêr e kala mecbûr im dîv heyata dinyayê ve vêd bikin. Feseqa lehuma pazê wan nav da. Mirovê bi xêret her cihê bi çîtê şol dê bû hebît. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير يا رب هشت روژە تەفسیرا بن عەباسی دبێتیە دەرکەتیش جه و مەملەکەتێ خو شینکاتیە پرێڤە گیا و بەڵگت چیایەت خوارین چ نەمۆیە بەس دەستێت خۆ بەرەف خالقێ خۆ بلند کرد و گوتی ربی فەقیرێ تەمە کێ کلم الله موسی تکلیما فلان آقا گەر فلان کەسی ئاخفت چۆ خول ناو چاوێت شێری دا بەس گوتی مەرحەبا دێ پلەکە دەمەتە خودێت گەل موسای تاخڤیت سلاسەن بس خود دیار که از فقیرم ربی هکبت نبید هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ بیرا خو بینە تو چ نەبووی ئەوێ بەر عەمرێ وی 80 ساڵ بەری 81 ساڵە دەفتەرە عێراقێ و دنیایدا نەبوو ئەز و تو چ نەبووین؟ وەختێ مرژی دەبیتە چ نە پشتی سەد ساڵێ دیتر. موسای چ گوت؟ ئەزێ فەقیرم ڕەبی مهاجر ئە نەێ ئێمن ئە غەریب ئە فەقیر ئە چت بەریکێ دانینە بەلێ چت جانتەیژی دانینە بەلێ تەنگزاری دنیاێ بووی بەلێ ماڵ و عەیالا مروڤایێ ژێ دویرە بەلێ هەمچکە. رأسا وەختێ دەستێت خو بلند کری گو یا ربی فەقیرێ تەمە ف للتعقیب هەمە وێ گۆڤێ فجاءته إحداهما تمشي على استحياء إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Were Mûsa, bavê min dê hediya û xelatê dedet ew pazê te bû me avday û xidmeta te kirî, resen da dilê wî ji tiştekê dî derbêxîtin. Mûsa silavêt Xwedê ser bin, ê min bû la texef necewte minel qewmî zalimîn. Seyîd Qutb Xwedê jê razî bî dibêjît, çi tişt dinyayê de bo Mûsayî şibetî vê gotinê girîng nebû. Natirse, aram be. Tu xilas birayê min, çil te nake Fîrewn. Mesken jî bo te xanî, eva emel jî bo te, eva miaş jî bo te, eva jinik jî bo te. Piştî vê xirekê hêja ye, layiq e vê bête ceribandin. Eva wehya îlahî jî bo te hat. Bo Xudan paz û mal û hal. Eva Musa sallallahu aleyhi ve sellem. Bê xwe feqîrî na der. Babê duê bab Ademê duê Nuh aleyhi selam. Quran behsê feqîriya wî diket Rabbî min çi pê çêna wî belingaz im. Gotina min di vî cihî de bi çi naçît. Gefê kuştinê û girtinê û sotinê û derbiderkirinê li min dikin dê ez manê te birîn. Ev kiye? Nuh aleyhisselam. Yê dest bi dawê û dînî diket berê wan data biheştê û zengîniyê gel Xwedê zengîn bibin da mal û kanî û av û xanî û eyalê we pir biketin bû hewa. Estagfiru rabbekum innehu kana ghaffara yursili sema aleykum midrara ve yumdidkum bi emwali ve benin. Wa çi got? Miletekê bêedeb Ezmanê asinî wa girî dê te sujim. Çi got? Qalu Suretê Şuara. Qalu لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين والله dê te bera racmîn haşa şibetî çi tiştî. Naxive Hemî cara miletê bêdîn xwe hesêb ketin ew xaliq û xudanê erdî ne, ew ê peyva îlahî bêt çi bar û pişik tê nîne. قال الذين كفروا لرسولهم لنخرجنكم من أرضنا لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا والله دێوا سژین دێوا کوژین دێوا دەرێخین ها وینە سجنا گوانتنامۆ تهمەکە دەبووە چێکەین أولو كنا كارهين فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. خدای گوته گلی پیغمبرا عبدت من آرام و من بکه ده هنده ازیتا وکن نخوشی هنده شهیدا دش و فرکنه بحشته بس الهیم ببنه میراد گرت وانا. کوچ کو تلارت وان ببنه شینوارت خدام باوران. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. أو خديت بيت چند چند. هولا فلانی کورا سمینارا بردیوارا جهت تلستارا هر کوچکک اوه وزارت فلانیه روشنبیریه زراعیه آدابیه تشتکی دیه فلسفیه. همی مبوه هیلان. کم! بس کنگی باشتی نوحی گوتی فقیرم ربی بخوده و 950 ساله بریوان دم ریک حق مصلحت پارس. یت بیتا من ده چلتکم هي قالوا بصيغة جمعي لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين. الرجمين وما نراك وما نراك إلا اتبعك. أم تنابينين إلا هم أراذلنا بادي الرأي. هندكيت بلنگازت قيمتا و كينا چي تو چي نوحیش دل و مل دستت خو برف خالق خو بلند کردن. بس هفتشتا گوت هه؟ چه گوت؟ نوحی صلاوت خود سر بن. ولقد چه خودت بیتن چه گوت؟ گوتی أني فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. يا ربي. خدي يل بون آنده م تیرور کن آنده مکوژن آنده خوارنک دن من. و خطر سر خدا نیمانه. تشتیت معجزه خدا تعالی بو خدان باور و پیغمبرات کرد. نه بس بو پیغمبران مثالن. عبرت ادوان قصتها لقد كان في قصصهم عبرة. آیات به جندیت اسمانانه یت عرض و اسمانه خدینه تشتی ویاده پیکد. جندی جيش تحالفك فريكر بو پیغمبر خدا کو نشکید. اسمان خدمتاته هوا خدمتاته عرض خدمتاته باران خدمتاته سفینه خدمتاته. و رامالین عردی ملت کافرش ناف برو. هر چه گفت خوده؟ ای وتر هر قیل بعدا للقوم الظالمین. هیده هر پاشی بلان کووان داره تا نبین. Ê û 40 Nuhî hat silavêt Xwedê ser bin. Belengaz in, reyaş xira pitir dibêt Nuh yê 80 nefer yê bû an 20 nefer. Duaş Xwedê kir Rabbî cihekê bereket bide min da biçime tê da ku miletê me bifûriyêt. Rabbî enzilnî munzelen mubareke. Çi got? Qîle ya Nuh uhbit bi selamin minne ve berekat. De here bereket gel te. Here ser kuçk û telaret wan şînwarêt wayet wat gudê we kujîn ew hat nekuştin. Ew hat nekuştin. Ew hat neşnav birin. Eva muhaciriyê xwe feqîr bibîne. Beramberî desthilatî Xwe feqîr nebîne wextê te Xwedê ke bîtin. Bes hewar ke Xwedê bêje ya Rabbî ez min çi pê çênebî teke digel min hebî. Eva bi vî rengî Wellahî Xwedê Teala bivêtim xewnekê dê te serê xîtin. Xewna melikê Misrê İnni ara seb'a beqeratin simani yakuluhunne seb'un icaf. Cibrîl nefirê kir, erd û esman nefirê kir neharî Yûsifî silav sebin. Meraqa destê wî maçî dikin bes were tefsîra Seyîd Reîsî bû me bêje ya xewnê tabîra xewnê. Vê derê xist û bû Ezîzê Misrê û Misir ser destê wî îmanê tînît. Xewnê. Sehabet pêxemberî silav sebin yê li Bedrê. Sêsedin cêşeka cerrar. Pitirî hizar, 1300, 300 zivrîn man hizar. Sed hesip yet bisilmana du, 700 heştir yet bisilmana heftê. Pêxemberê Xwedê silavêt Xwedê ser bin hind kire girî û lava kir û ya Rab ya Rab. Serê xwe dana erdî û kurkê wî ser mila ket, Ya Rab, evê tatîn dawî bikujin yek bed la ilahe illallah. Pêxemberê te ji nav bibin. Ya Rabbî em feqîrîn. Rabbil Alemînî taswîr kir kire devê min û guhê min û te da. Çi got? وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرِ وَاَنْتُمْ اَذِلَّ اَذِلَّ zelîl kêm bê desthilat koç ku telal we nebûn. 5000 melaîket firê kirin. Bes Xwedê dîv da çi got? Ji ber feqîriya we we xwe diyar kir feqîr we çi got? İz testağîthûne rabbekum festecâbe lekum. Meydana me'rekê we got Rabbî em feqîrê di quweta te ne. 5000 Ebu Cehel şinav çû mezinê Qureyşiya, Bîlalê Hebeşî hate cihê hemiya, serbanî Ew mezinê di mayîna saxê wê bi dizî ve minafiq hêşta kibir dilî da qirêja jenga kibrê fexfexê ez kurê filan kesî êkî hebeşê biçîte ser banê Kabê. Êkî çi got? Elhamdülillah babê min mirî heke kula da mirît. Bîlalê Hebeşê biçîte ser banê Kabê cenabê Ebû Cehlî û Ebû Lehebî biçîne nav faxê bîra Quleybê de derin. Kem teraku çend hêlan أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم من الغفور الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأحبابه ومن والاه وبعد. Xwedê Teala dibête me hûn feqîrin belê e. Hûn zeîfin belê e. Îhtirafê bike da xurûr û mezin nebî te'dayê li bendey û ebdê Xwedê Teala nekey belê e. Xwe bo Xwedê bişkêne belê e. Afreteka cehêl hate nik melayekî gelî bira guhê xwe bidenê. Gote haletê nefsiyê bo min çêbûy û çi Hindek wek û vê gavê ecina ne û sihira yet welê kirî hewayek vet aha ejdeha kotem. û li dîwana malay hosa kire girî heta rondkêt xwe rêtîn. Ewî malay jî got min gotê bi navê Xwedê tu carekê bi tenê li dîwana Xaliqî va rondka bû Xaliqê xwe bi rêjî xwe qepe nekey ev haleta xir dê ji te ve bîtin. Ya xwe zîtafka xwe tirsînî bira. Ya mişe jî bû ev halete gelekê mişe bû. Bijet bête me hîn feqîrin xwe bin yasa feqîr. Her wextê mirovî xwe mezin kir ji mêrî zerka gêrka kêmtir lê hat. Kî bît? Kî bît? Eyûbî got ya Rabbi ez feqîrê şifayê me, Xwedê şifa dayê. Yûnisî got ya Rabbî ez feqîrê azad kirinê me sijnê vebû azadî dayê. Îbrahîmî got ya Rabbî ez feqîrê te me nav agirî da Xwedê Teala aramî dayê bo min û te jî. Sehaba got ya Rabbî em pêtivî harîkariyê ne feqîrîn me kes nîne quwet û desthilat û hêz û hêz heybet û cêşa hey Xwedê melayket danê. Tu jî bêje ez ê feqîr im Rabbî. Înnî lîma enzelte îleyye min xeyrîn feqîr. Ez ê feqîr im ya Rab. Gelî biran. Qur'an bêtin nevî û nevî çirkêt beraz û meymînka cihûyêt mil'ûnêt Xudê Teala dibê serdevê Xudê û pêxembera Îsay û yê Dawudî le'net lê kirîn. Lu'înellezîne keferû min benî Îsraîl ê. Bes eve dibêjin Xwedê feqîr e. Qaletil yehudu yedullahi meglule. Innallaha feqîr we nehnu exniya. Bes tu Xwedê sureta sêyê li Qur'anê Elhemd, Fatihe û Beqere û suretê Alî Imran teqrîben perê êkê duê çi dibêt Rebbil Alemîn. Tu dixwînî ez û tu belê e guhê xwe bidê. Da bizanim ez ê feqîr im, tu ê feqîr î. Heke Ehmeyê nalbend bêtin qet neke hizra xweşmêr û çeleka wekû rabûn te bi gurz û xeleka nîne taqeta şaxê dibizinî. Hizra wan neke yê ew ê hunde gef û xurxurê dikin. Neşên şaxê du bizin ka jêk vekin ser serê te xwe mezin dikin. Eh, Quranê çi got guhê xwe bidê? Qul illahumma malikel mulk tu'til mulke men teşa ve tenzi'ul mulke mimmen teşa ve tu'izzu men teşa ve tudillu men teşa biyedikel xeyr inneke ala kulli şeyin qadir. Quranê ez dixwînim, e tu jî dixwînî, e çi divêt? Bêje ya Allah, tu malikî, tu melikî, mal û heybet û hêz ya te ye. Yê te vê dê rakeşî, yê te vê dê dakeşî, yê te vê dê ezîz key, yê te vê dê zelîl key. Welillahil izzetu we li resûlihî we lil muminîn. Bar û pişik bûye îzzet ew ê îmanê bi Xwedê tînît. Yûsifî sicnê dertînît. Serê birayet wî çemînît wextê gotî nehnu usba. Bîlalê Hebeşî ji qeyd û zincîr û merbeta dertînît. Ebû Cehlî dikete di bîra Quleybê de. Tuizzu men teşa we tuzillu men teşa. Em ê we dibên. Madem em we bên boçî me bawerî pê nîne. Mûsayê muhacir silav ser bin. Yê feqîr Ê min bû, zengîn bû, zewac, eyal, bireka pezî, emel, Fîrewnê leîn tavê de xeriqî. Wesekentum fî mesakinîllezîne zalemû. Gelî mezin û meqûlet xwe mezin dikin. Tu yê li şînwarê Fîrewnî, tu yê li şînwarê Ebû Cehlî, tu yê li şînwarê serê garey mişka dê bêjiya xwarî. Tu li kîrê beşerê xwe mezin dikey. Di her rewêrê ez û tu. Kem teraku min cennet. Eve Nuh silav ser bin, evê digotê te kujîn û qet qet keyn, ma bênê babê duê zurriyet ce hemî vdî fî zurriyeta wî ket. Bereket dayê e. Ademê duê e. Yê dî jî çûne di mezbelê de. Ebû Cehel, Ebû Leheb. Ew kesê xwe feqîrê Xwedê bizanît Xwedê Teala dê wî zengîn ket û wî bêminet ket. Yê xwe bêminet ket îlla şûjnekê Xwedê Teala dê li difnê det. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات إنك سميع قريب مجيب الدعوات.